Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg na yom. Hnub no muaj sij hawm zoo kuv kuj coj peb sawv daws rov qab tuaj saib peb lub hoo hias Phon Xa Vam na. Lub no kuv kheev kawm nyob rau no xyoo 2009 txog rau 2012. Kawm lub sij hawm tag nrho no yog 4 xyoos, kawm mos 9 txog rau mos 7 na. Mos 4 txog rau mos 7 na. Nws zoo nkauj heev li. Peb sawv daws tau kawm thiab nyob rau thaj chaw no rau lub sij hawm ntev kawg nkaus, 4 xyoos. Kuv yuav coj nej sawv daws mus rau sab hauv yom. Yog koj yog ib tug kheev kawm lub tsev kawm no lawm koj yuav paub hais tias qhov twg nyob rau qhov twg mus rau li cas li cas. Ho yog tus tsis tau tuaj kawm lawm los ho muaj me tub me nyuam, muaj tej kwv muaj tej tij laug kuj xav los tuaj kawm thiab. Nws zoo nkauj thiab nws zoo kawg. Lub no yog ib lub uas nim no nom tswv Nyab Laj na lawv ua khoom khuam pub rau nom tswv Nplog. Lub hoo hias no nws nyob nim no puab kiag rau ntawm Maj Lais Heej Xaj na. Thaj tsam ntawm no lawv hu tias Npab Xab Khub no na yom. Npab Xab Khub. Tej paj no thaum ub peb cog xwb na. Tej kev no tej puas puas no peb kho. Tej ntoo no tej thaum tej me nyuam hav zoov ntau ntau peb luaj xwb. Luaj luaj loj tag lauj. Kuv twb kawm tawm hauv lub tsev kawm no mus tau 11 lub xyoo no lawm. Tej paj no tseem nyob li qub, tej ntoo no nyob li qub, tab sis nws loj dua qub thiab nws siab dua qub lawm.